The Chin Post TV rak zohtu mipi nan dihlak nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tuten The Chin Post TV nih biaruahnak kan ngeih dingmi cu CNA CNF chimphuannak nawl ngeitu Salai Ṭhet Ni he biaruahnak caan rak si lai. Atu bantukin Pu Ṭhet The Chin Post TV he biaruahnak caan ṭha na caan tampi lakah caan na van kan siarpiakmi cungah a hmasa bik ah The Chin Post aiawh in lawmhnak bia na sinah ka van chim. Hello, hi bantuk biaruahnak na kan hi bantukin na kan tuah caah tampi ka lawm ve. Lawm tuk hringhran. A si ahcun biaruahnak lei ah khan kan van kal colh ko lai i pakhatnak cem ah van in hal ka duhmi cu atu tiang hi CNF nih cun kum 30 le kum li reng lo dothlennak lamthluan he nan zulh cang va si kaw Noi u han yi kan ti lai cu kawl holh cun khuapau dothlennak hi cu kum khat kum hnih chung a luh lio lawng a si rih. I hi tiang ah hin Chin miphun nih hin dothlennak lei ah hin kan lungput hi zeitluk tiang khi dah a phak tiah na hmuh. Cucun dothlennak lei ah hriamnam zong siseh, thazaang zong siseh, lungrualnak zong in siseh, zeitluk tiang khi dah nationalism ah khin kan phan cang tiah nangmah na hmuhmi te kha mu na hmuhnak te kha na kan chim kho hna maw? A si. Atu Mei Aung Hlaing nih mipi nawlngeihnak a vun lak hnu ah mipi nih nihin ni tiang i an cawlcanghnak hi kan zoh tikah 1962 siseh 1988 ralkap nih nawlngeihnak an rak lak lio i mipi an i hliphlau ning le nihin ah an i hliphlau ning hi cu ai dang tuk van le vawlei tluk ti awk in a um. Cucu zeidah a si kan ti tikah ralkap uknak tangah kan mipi hi zeitik hmanh ah kan um duh ti lo ti hi a langhter. Cu hlei ah an thinlung put ah ralkap nawlngeihnak hrimhrim hi Kawlram politic ah hin um hrimhrim um ti hlah seh timi hi mipi lungput ah khin a vun um tiin khan ka theih i hlan lio he tahchun ahcun nationalism ti lei zong siseh mipi dawtnak ti bantuk lei zong siseh kan dothlennak zong siseh hlan lio in khin tahchun ding khi a si lo. Cu kannih Kawlram chung vialte i state le atu i zei division kan ti lai cu hi pawl lakah kan zoh tikah a percentage kan tuak ahcun kanmah Chin miphun hi CDM a tuahmi hi an tam bik zahnung cu percentage cu kan ti kho. Cu acozah rian ṭuan ti in a sokmi hi kan tlawm bik zong kan si. Cucu kan si tikah amah Kawlram mipi chungah kan mipi kan Chin miphun hi cu a percentage tuak ahcun dothlennak ah hin hlanlio bantuk si loin fakpi in an rung i tel le an i tel tikah anmah te lawng ti kha si lo kanmah CNF he hin ṭha tein pehtlaihnak an rak ngei. Hika hin training hna an rak lak i nihin ni ah kan zoh tikah cun CDF timi pawl hi kan Chin State chungah ti ko usih law kan zoh ahcun tu hi thonghra thonghra hlei cu kan si ko. Cu he hi cun dothlennak hi atu hi kan tuahmi a si. Sinain pakhat dothlennak tuah tikah hriam le nam hi kan tlacham. Kan miphun nih kan sifak ve. Atu bantuk dirhmun kan si tikah hriamnam hi cu a dang hriamtlai bu hriamtlai bu pawl he cun tahchun ding cu kan si rih lo ka ti kho. Asinain kaa lawm ngainak cu Atu i CNF, CNA, CDF nih kan ngeimi hriam he hin a dang hriamtlai bu hi hmanter hna usih law ral hi an doh ngam hnga maw ti tluk in kei cu ka ruah. Cucaah kan ngei chungmi ten kan doh khomi hi kei cu CNA zong siseh, CDF zong siseh, bawmtu mipi cung zong siseh, kaa lawm, kaa lunghmui. I kei cu ka uar ngai ko hna, ka uam tuk ko tin chim ka duh. Ka lawm tuk hringhran. Si ahcun biahalnak pahnihnak le kan van kal lai. Atu ten khuapau dothlennak ahcun kan Chinland chungpi ah hin mah pengtlang le mah myone kan ti cio ko lai cu ti pengtlang cio pin CDF dir cio a si. Li Hi tikah hin mi cheukhat nih cun pengtlang cio CDF dir khi a hau lo. CNF ahhin vei fonh lawlaw ding a si ko. Hihi pengtlang kip i kan dirmi hmailei ah. buainak a chuahter khotu a si tiah mi cheukhat nih an ti. Cun hika lei ah CJDC zong kha hika ah committee kha ser i hmunkhat ah rianṭuan join khi si thotho ko. Asinatein mah khakha mi cheukhat nih cun hi join nak zong a hmailei ahcun dothlennak a dih hnu ahcun kanmah le kanmah ral kan si kho la timi khi a phangmi tampi an um. Hi kong ah hin teh Pu Ṭhet nangmah nih na hmuh ning te le hihi hmailei ah kanmah le kanmah kan ral kho taktak tiah na ruat maw timi te kha rak kan rat ta la. A si. A taktak chim ahcun kannih cu CNF CNA kan si. Ralkap cu command and control. Command pakhat in um hi ralkap ahcun a ṭha bik. Ti duhnak cu cutin an um kho lo hmanh ah CNN CNA comment tangah cu bantuk kan um khawh ahcun kan i ral kan donak zong siseh rian kan ṭuannak zong siseh hihi hmual a ngei bik a si ko. Sinain atu in nihin ah vei Noi U Taw Hlang Ye nih a chuakpi mi cu CRPH nih anmah data uchuh ye data kakui ye lungchu ye ti bantuk kha nan tuah dih lai timi kha a vung hring i peng le tlang cio ah hi bantuk a myone zong siseh a pentlang zong siseh a miphun min te zong siseh a vung chuak. Hihi caan sau a dai caan a vung sau ahcun kha pawl kha command and control ah khan an i fun khawh lo ahcun zeimaw cu a buai ko lai. Hriamtlai bu a tam tuk ahcun khakha a buai khomi si. Cucu si. Zeidah si rih lai kan ti ahcun atu hi kan ram hi fel selaw kan duhmi democracy federal timi kan ngah hnu ah atu CDF kan timi atu Chin State chungah Chinland chung a ummi pawl hi zeitindah SSR Security Sector Reform timi kha kan tuah lai timi zong hi ruat ngai ding cu um. Cucaah cun atu ah CNF le tu CDF pawl nih hin nihin tiang ahcun kan i fun khawhnak lam kha kan kawl i CJDC timi hi tung a vung chuak. Cu CJDC min in te cun ral hi kan do phawt. Kan ram sining, kan miphun sining nih hitin a vung si tikah atu i hi bantuk tampi a vung chuakmi zong hi ral doh duh ah a chuakmi an si ti kha cu kan i fiang dihmi si ko le. Sinain annih hi bu khat le bu khat i rem lonak mah le ceuceu ti bantuk a vun um an cu kha cu a har lai. Hmailei ah kan duhmi kan ngah hmanh ah security reform hi zeitin ah kan tuah lai timi zong hi vun ruat ngai ding cu a um. Cucu si le a ṭha bikmi ka chim duhmi cu atu ah ralkap timi cu hriamtlai timi cu comment pakhat tang ah hihi um seh timi cu a ṭha bik. Cucaah cun CNF nih cun kannih NUG he khan agreement sign kan tuah tikah atu i Chin State chung i Chinland chung a ummi atu i local defense force pawl CDF pawl hi CNF in ciciat lang hi hmu tang te ah hin hmun khat in um usi timi zong cu hnatlaknak kha kan ngei i cucu aa hmun khat khawhnak caah dusa dusa te cucu atu hi kan tuah liomi a si ko. Ka chim duhmi cu hriamtlai bu a tam tuk i ṭha tein i funnak kan tuah lo ahcun khi hmailei caah cun ralkap hriamtlai ahcun buainak khi a chuak kho ngai. Cute cu vun chimmi si, duhmi si. Ka lawm. Na lawm tuk. Asi ahcun van in hal ṭhan ka duhmi cu makha kong he khan ai pehtlai ngaimi pakhat cu Chinland Defense for Mara timi kha a hnu ah khan an thlen le Mijakhan ram i tinṭan a kaimi, training a kaimi Mara Army timi he i fonh in Maraland Army timi an dirh ti kha tuan deuh ah khan statement zong an rak chuah cang. I mah kha Maraland Army nih khan CNF silo si ah CJDC ah hin teh pehtlaihnak an rak tuah maw? Asiloah naite ah khan le Pu Ṭhet nangmah kha Chinland Defense for Mara fundraising ah khan Zoom in nai telnak kha kan hmuh fawn. Hi tikah hin teh mah kha pahnih karlak ah khan mi mi tampi an lung kha a buai cang. Phoi hniam an um maw, phoi khat ah ti kha an si. Kha kong ah khan Pu Ṭhet nangmah nih na theih fian cem lai tiah ka ruah i mah kha kha vai kan chim ta law. A si. Atu i hram thok ah Chinland Defense Force Mara tiin khan an tuah. Hi CDF Mara timi zong kha an tuah hlan te ah kanmah CNF camp ah hin an ra ko. Zeitin kan tuah lai a kan ti le upa panga an ra. Cucu ahcun ruatnak hi kan pek hna. Kha kannih cu hmunkhat tein Chin miphun kan si i Chin miphun i atu i miphun fa pengtlang ti bantuk um tikah CDF Mara timi hi a ṭha bik ko. Min hi cu cutin kan ti hmanh ah min hi cu a poi lem lo. Policy pakhat ah comment pakhat tang ah um kho hi a ṭha bik. Cun atu hi cu kannih Chin miphun kip nih an tuah vemi CDF Mara timi te khan nan tuah a ṭha timi khi ruatnak ka pek hna. Nan a vung sau tikah anmah kha conference kha anmah chungah an tuah le MPC stroke CDF Mara ta kha an tuah. Khakha ramchung ram le Mara mipi nih tam deuh nih cu an duh lo. Tikah si ahcun CDF Mara ti te hi hin um rih ko usih MPC timi kha cu um rih ko seh chia ta rih usih ti kha vung si. Sinain khan hnu ah khan annih kha meeting kha an ṭhu. Ruatnak timi pawl kha an i ruat. Hi ah hin hitin kan tuah lio ah hin atu i kan naupa Doctor Sasa nih khan structure kha ṭha tein keimah nih ka vung tuah lai. CDF Mara chungah hin Ochoye he defense he tuah khawhnak kha cutin ka rak i zuam lai ti kha si. Sinain khakha can a rau tikah a kal kho hlei lo. An va tuah le nihin ah MT MATC MDF ti kha a vung chuak. Khakha khi Zakhain ram lei AAC nih training a va lakmi pawl he khan an i kom le atu ka chimmi MATC timi cu an tuah hoi. Nain khakha an tuah zong ah khan atu CDF Mara ti zong kha a um ve thiamthiam. Nihin ni tiang cu phu hnih nih khan an um. Kei ka ruah ning ahcun atu bantuk hi cu thil hi a cang kho ngaimi a si tawnmi kha si ko. Pakhat um ah khin a ṭha bik. Asinain pahnih a vun um. An policy khi aa dang zong kha si lai. MATC an policy taktak le a chung taktak hi cu kei cu cutluk khi ka thei lo. Sinain atu CDF Mara timi hi cu hlan lio i ka ruat tawnmi ning in CJDC he CA naingan Pu Pong Song Hmung a tuah deuhmi tiin khan kei cu ka ruat dan si le cucan atu hi cu phu hnih phun in an um lio cu si ko. Asi ahcun CDF Mara timi khi cu CJDC ah pehtlaihnak a tuahmi an si tinak si la cu ti. Phu hnih in khan pehtlaihnak cu an rak tuah ciocio. Sinan khakha CJDC nih khan anmah hika in leading role a lakmi pali panga khan um anmah lawng nih kha ceih khawh si lo i cu tikah atu ah MDF kan timi le CDF Mara timi pawl kha aho hi dah kan pom lai aho hi dah kan pom lai lo aho a pahnih in maw kan pom lai a pahnih maw kan pom lai lo ti zong cu anmah kha meeting kha an ṭhu ta rih hau. Cu si. Kan ram tuk. Asi ahcun tutan cu kan ram Chinland Defense Force kong deuh he hin van ruah ko usih law. CDF Hualngo ram timi kha a rak dir ve. Hihi te annih hi CJDC ah pehtlaihnak ṭha tein an tuah maw? Cucun CNF he teh chunglei in pehtlaihnak ṭha nan nei maw timi te kha na kan chim kho ta hna maw? Oh, kannih cu vei atu Hualngo CDF Hualngo ram CDF timi zong siseh, a dang CDF pawl zong siseh, anmah he kan i nai deuh, anmah he kan i hlai hlat deuh, a thuk deuh kan i pehtlai timi hi a um lem lo. Kannih cu ṭantu ye che khan in khan aa tuahmi kan si ko i ti Hualngo ram a vei CDF timi zong cu cucu kan i pehtlaih dan hi aho aho ring a sang hlei a niam hlei vei hlei timi hi cu kannih cu kan ngei lem lo kan ti lai cu. An dihlak a ṭhangcho i rualrem tein CJDC ah khan umṭi raldoṭi timi hi kan i CNN hi cu cutin cun kan ruat ning cu si ko. Si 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 kan i lawm tuk. Asi ahcun na van hal ṭhan ka duhmi cu atu ah hin Chinram chungah khuate vialte cu CNA le CDF nih control dih cang tiu si le kan palh la lo za 90 cu. Zeicahtiah cun khuapi chung hmanh ah khin anmah sakhan taktak lawng bak khi anmah nih cun hmunhma an lak khawhmi si cang tikah hihi kanmah Chinland Joint Defense Committee CJDC pi bak nih hin le CNA nih hin Chinram chung ummi ralkap khi kan ram chung khin ṭhawl khawhnak thazaang khi nan nei maw kan nei maw timi te kha. Chinland chung i nihin kum khat a luan cang le tu kum khat fai kum khat in thla khat kan ti lai cu mu. Hi chungah hi cu Pathian nih a kan umpi le kan ram i operation vialte hi thi le lo timi hi kanmah lei cu Pathian zaangfahnak in kan tlawm te. Kan ram kan hmunhma nih a kan pek ve. Kan hriam ngei ahcun hriam ngeinak lei cu tahchunh ding kan si lo. Kannih cu zeihmanh kan ngei lo ti tluk khi ka chim cia bantuk i kan hriam kan nam te hi hin a dang hriamtlai bu pawl pek hna u si law an doh ngam hnga maw ti tiang khi ka ruatmi cu si. Cucaah cun kum khat chung hi kan operation kan zoh tikah atu ka nau le nanmah zong siseh mipi zong siseh na kan hmuhmi si ko i hi hnu ni kha bantuk va doh khawhnak ding ah timi cu tu ah kan nih nih kan operation hi defensive si loin offensive khi atu hi kan cawh pah. Defense timi cu ra ram ra rami kha kan himnak caah doh lawng si. Sinain kan himnak caah kanmah nih offensive khi va tuah ve a hau. Nihin ah cu kar te ahcun kan tuahmi si le hi kan ram chung i hi pawl hi kan ṭhawl khawh lai maw timi cu kan mipi kan ralkap kan thinlung kan hriam le naim nam hihi aa hngat ngaimi si le atu in cun cutin cun nan ṭhawl khawh lai maw timi hi cu chim khi a har deuh i kan hriam le kan nam mipi nih a kan bawm khonak le kan nih raldo pawl hriamtlai pawl kan nau kan fale an thinglung put hi ah hi aa hngat deuh lai i sinain pakhat chim ka duhmi cu atu ah kum khat kan vun tling le atu thong hnih le kum 20 hi thal chung hi kan i zoh ngai. Hi thal chung a vung di hnu ah zeidah kan cang te lai? Hi hnu ah cun atu na ka halmi kha cuticun aa chim khawh deuh lai. Atu hi cu chim khi a har rih ko. Kan lawm tuk. A si ahcun kan biahalnak zong sau pah cang i donghnak lei ah kan van kal pah lai. A van hal ka duhmi cu leh awk ṭhat si le na ka leh lai le pu ṭhat a leh awk ṭhat lo si le kha cu security kong si caah let lo in na kum ko lai. Atu ah mi cheukhat nih CNA he CJDC Chinland chung i Chin ralkap hi minung thong 20 30 cu kan si la timi num. Mi cheukhat nih a cu tai tai kan si la lo an ti ve. Le hi ah hin teh buak tlak in zeitluk hrawnghrang thazaang khi dah kan neih cang timi kha. Thong 20 30 um cang lai kan um nai sai lo. CDF kan timi a pengtlang atu local hi hmanh hin thong hra cu kan si cu mu. Khakha kan si rih i thong 20 30 cu va ngei u si law kan mipi zong nih khin a kan cawm khawh ding khi si lo. Cucu kan i thei cia. Ralkap tuah form tikah hin kan mipi an ngaihchiatnak kan mipi milu hei ti bantuk i khin pakhat chim ka duhmi cu atu i kan unau Rakhine hna khi an mipi hi ting 30 leng an um cu mu. Hi chungah hin anmah hriamtlai bu pawl hi thonghra hrawng thonghra hleinga cuticun kan ruatmi cu si. Kannih Chin miphun tingli chung in khaza vun chuak ding cu a foi lo hriamtlai cu mu. Hmailei a kan cawk mipi mipi dothlennak a tuahmi kan si le mipi rawl nih a tuahmi kan si tikah khaza kha cu va tuah ding khi a har ko lai kan sining hi. Le atu hi cu kan tuahmi hi cu hi hnu hi thal hi vung dih sehlaw kan ram defense kan lak khawhnak kan ti lai cu defense le kan security hi tu CDF pawl an a vun um lai hi a vun dih ahcun zeimaw zat cu kan nih le kan nih kan i zahpah ko cang rua ti hi cu a mi lu hi cu ka chim ngam. Asinain ral do timi cu mi lu lawng kha a za lo. Cucaah ing a timi strength timi hi a mi lu lawng nih tuah khawh si lo i kan ei le din hriam kan ngeihnak zeizat ti ah hin strength timi ing a timi hi chim deuh tawn khi si le a mi lu hi cu cutin dirhmun kha si le asinain ka chim khawh tawk cu atu ah tamaha kan ti lai cu tamaha pali in hin atu hi kan um. Tamaha pali, tamaha pali ah tamaha pakhat ah hin taing pathum tiin kha kan chiah i cutin cu atu hi kan kal cuahmah mi cu a si i asinain chim ka duhmi cu hlan lio CNA nan rak hmuh tawnmi he kha cu kan si lo. Kan thazaang cu Hi Ming Aung Hlaing ana a ting di hnu i kan thazaang le a ting hlan i kan thazaang hi tahchun ding hrimhrim kha kan si lo. A let in kan i chap. Ti tiang khi kan let ni lo. Siseh ti. Mah kha vial ah khan cun a zohtu mipi nih khan nan lung a fim ko la ti kha chim ka duh. Zing kan lawm tuk ṭhat. A si ahcun kan biadonghnak ah hika ah a rak kan zohtu mipi sinah tukum thong hnih le kum 22 a voi 30 le a voi linak Chin Revolution Day biacah na bia cah na duhmi te kha na van chimnak caan salai caan kan in pek. Elo, ka lawm tuk. Nihin ah CNF CNA kan rak dir i hi kan duhmi kan ram kan miphun nih a duhmi politic kan i timhmi kan hmuh khawhnak dingah hriamtlai in kan rak dirnak 34 tlinnak ni ah kan mipi hna nihin ah kan ram politic hi zoh u law ahohmanh nih thu sawsawh cu Kawl holh in cun a chawng khu sawsawh khi a ngah lo caan a si. Nihin cu kan mipi vialte nih a rang maw na thim lai a nak maw na thim lai ti na caan a si. A chan cu kan mipi an tuar, an inn le lo a kang dih, ralzam an zam dih. Shedan ah kan naule an thi dih hmaan pu. Ngol tak kho ding dirhmun hi kan si lo. Cu hlei ah cu hlei ah Min Aung Hlaing nih ana a lak ruang ah kan ram kan mipi hi zo u si law mah ten i thi i thi hruainak ti zong um ti lo. Taya upade somo ye ti zong khi um ti lo. Cu he hin cun nihin cu ral he cun nation building kan miphun sersiamnak Kawl holh in cun Chinpi ti sau ye kan ti lai cu hi zong hi aa tuah chih tikah nihin ah aho hmanh nih Chin miphun a si timi ramleng ramchung a ummi nanmah kanmah kan theih khawh tawk in Pathian nih talent a kan pekmi kan fim kan thiamnak te hi dohṭi usih. A chan cu kan thi cang, kan lo cang, kan ram a rawk lawlaw cang. A zeihmanh lak ding um ti lo. A cu hlei ah thim ding lam hi zeihmanh um lo. Cucaah cun a politic kong siseh law rang pahnih cit i tim hlah usih. Khat. A pahnihnak ah hi ka lei nih parathlaimi nih thlai i a tanglei in nga a kawlmi zong parathlai lungput ngei hlah usih. Hmunkhat te ṭangṭi usih. Ralmi miphun cang nunnak a pek ciami thisen a lak i siter ding khi atu ani hin a nungmi kan mipi vialte kan rian a si. Hihi a lak siter hlah usih. Cucu cu lungput te he cun a zei paoh kan timi vialte hi kan i timhmi vialte ram le miphun caah siseh, kan tei khawhnak caah kan lu bik cu zeidah a si? Pathian a si. Chin miphun Pathian bochan i kalṭi hna usih timi hi nihin i 32 kum li tlinnak Chin Revolution Day han cah kan duh hna tampi ka lawm. Atu bantukin na caan tampi lakah The Chin Post TV he biaruahnak caan caan sunglawi na van kan pekmi cung kan i lawm tuk ti kha a donghnak bik ah van chim ṭhan ka duh. Asiahcun tutan kan biaruahnak a hram a thawk in a dongh tiang a rak kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm.